Benden ölgünce üyrenişsin. İlahımda gelip durat bugün menin. Cattırabız cırtıkta kiyim gelin. Emni üçün biz kiyemiz alardıkın. Alar giysin kırgızdın kiyimlerin. Çomdorubuz salıgın salıp çatat. Ulu doğunu uğratıp kazıp çatat. Kör de baytamalardı min sebebi. Altın kazıp toprak alıp çatat. Маңқұртсыңар деп айтам мен сілерді. Манас басқан жерлерді сүрдің арбі. Әмі ұғып тұр алтын деп тоғын айтат. Алтындар топырақ білдің әрбі. Әл башына түн түсті бекін келе. Жақшыларды жашаудан кетір келе. Атыңарды болғадық аталар о. Бізді яқымақ ұлдарды кечер келе. Бізді оқшаған ақылсыз аталарды кечер келе. Кедер мұн кечер келе.